Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Non akai ke penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longlo. Alanglitum kacheparjan pon do-an lam kanarjan sitame lang-ik mepikpik lapen ke alanglitum kacheparjan pon thek-ikpikpik. Lapuson thakthaksi kechengsi ako Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon theknei nongnam kachethangklong manpeng kedo abangphu abangphi atum aphan sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan along sitame kacheparjan pon ilitum thek pon-ik thulongji. Alanglitum lake nongnam kachethangklong kacheparjan theknei abangphu abangphi atum akehai Sonjoy Terang lapen ke kacheparjan theknei abangphi akehaipi Hewali Teronpi. Akehai Sonjoy Terang lapen ke akehaipi Hewali Teronpi alanglitum penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum thek pon-ik longlo. Alanglitum banghini kacheparjan pon do-an lam kanarjan sitame lang-ik mepikpik. Lapen ke alanglitum kacheparjan thek-o ajoinesi nonpu anta Karbi Anglong arat do-an sitame alanglitum aphan ning chingsam-ikpikpik. Nanglitum komat amatsi akehai Sonjoy Terang lapen ke akehaipi Hewali Teronpi alanglitum kacheparjan pon rapet do-an Karbi lam kanarjan kelang ning kachingsam-ik nainai lo, comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Alanglitum banghini non kacheparjan pon ilitum kethek pon-ik longji lam kanarjan amen lake Mangmon Apirbi. Malong amonjir sole kejavir kejui kedo me itum banghini kai ke kahemani itum Mangmon Apirbi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam kachethangklong ase karjume nanei alunsepo alunsepe atum. Lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Sima Tissopi. Lunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Ekon Timung. Music kepidun abangphu lake akehai Probin Rongphar, alangli ke Chingrum Studio pen. Labangso lam kanarjan sitame nonsi kacheparjan pon-ikji aphan chesik chedang pon-ik bomlang. Labangso birta kimi sitame ilitum aphan kadokave aphan sitame Arni Kimi Production official Facebook alongsi alanglitum nangpachini pon-ik. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan sitame lang pon-ik long paprangpo. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ik pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thame tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.